Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнипе пӗрех, умра ҫулла. Виҫӗ уйӑх каникул. Канӑва туллин ирттерме ашшӗ-амӑшӗ ачисене лагере ӑсатать. Патшалӑх та ҫак ӑнтӑлӑва ырлать. Путевкӑн ҫур хакне каялла тавӑрса парать. Ку программа иртнӗ ҫултах пуҫланнӑ. Кӑҫал ӑна малалла тӑснӑ. Программӑра хутшӑнас тесен ятарлӑ сайта кӗмелле, тивӗҫтерекен ача лагерьне суйламалла. Ҫул ҫӳреве ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен палӑртмалла. Мир карттӑпа тӳлемелле. Отметим, кэшбэк начисляется за каждую поездку. Кашни канӑва саплаштарма май пур. Ҫӳревсен шутне чарман. Ҫапах та ачасен лагерьте пӗр сменӑран кая мар тата талӑкӗпех пулмалла. Лагерьсенче кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе йышӑннӑ чарусене те пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Сӑмахран, сменӑсене 100% тултарӗҫ. Тӗрлӗ уяв ирттерме ытти пӗрлешӳрен те чӗнме май пулӗ. Ашшӗ-амӑшне те шӑпӑрланӗсене курма килме ирӗк панӑ. Ҫапах та хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла е сыхлӑх эмелне ӑша янине ҫирӗплетекен хут пулмалла.